بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Ka Ala Taalaa tentu, tentoo be Ala miŋ ye, a la neemoolu be kaŋ, wo koolaa ka sali kiilaa ma, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Kiilaa miŋ Ala ye yaamari saloo la a ma Qur'aanoo kulubaa to. Kiilaa miŋ صلى الله عليه وسلم, a ko n ye ko, من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرا. Niŋ moo miŋ salita n ma siiɲaa kiliŋ, Ala si sali i ma siiɲaa 10. Alamaa Ala neema la kiilaa ma, صلى الله عليه وسلم, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la diinoo faasaalaalu, a niŋ a koyindilaalu, aniŋ meŋ wo meŋ be wolu fee, i be sinnoo kaŋ, kabiriŋ kiilaa la waatoo la fo ka naa bii la, fo ka taa luŋ labaŋo la, duniyaa be tumbuŋ na luŋ miŋ na, bari fo ka taa luŋ na n be beŋ na Ala ɲaatiliŋo la luŋ miŋ na. Wo bee koolaa n be baadiŋ maabeelaalu bee kontoŋ na misilimeyaa la kontondiroo la, ka a fo bee ye ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲiŋ keta sewoo baa ti, ɲiŋ luŋ baa la, miŋ mu jumaluŋo ti karibaa kono, miŋ mu sunkaroo ti, waati barakamaa la, miŋ mu jumaluŋ alansara koolaa ti. Lallumolu jamaa baa من المحققين، ومنهم الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. Wolu ye a je ko ɲiŋ waatoo miŋ i ka a fo duwaa jaabi waatoo mu a ti jumaluŋ, a be alansara koolaa la fo janniŋ tiloo be boyi la. Woto niŋ wo waatoo ye moo miŋ tara Ala la buŋ kono جل وعلا, miŋ ye ali bendi jee, wo nte duniyaa kuu ti. Ŋaniye koteŋ nte moo la niŋ a nte Ala kuwo ti جل وعلا, wo mu mantaa beŋ baa le ti ka bo Ala bulu. Alamaa Ala ye n na haajoolu jaara. Alamaa Ala ye n sutura, ye n tanka. N na baarandiŋolu miŋ ŋa a ke, Alamaa Ala ye i muta n na. N na bankoo, Alamaa Ala ye a faa hayiroo la, aniŋ musilimoolu la bankoo. Kurantoolu be daa wo daa, musilime kurantoolu, Alamaa Ala ye i so i faŋ na. Alamaa i la kuraŋo wulindi le kaŋ. N na wuluufeŋolu, Alamaa Ala ye i kuluuɲaalu sooneeyaa n bulu. N na bankoo, Alamaa a faa a la tenkuŋ niŋ hayiroo la. Kooroo miŋ be keriŋ duniyaa, Alamaa Ala ye a wuli n kaŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ ɲoŋ beŋolu, i ɲaŋ na ka soto waatoolu bee la. Aduŋ ŋaniyoolu ɲaŋ na kalisa la jee, wo le mu ka maabee ɲiŋ kamma i si Ala kuma moyi, miŋ be ke la i la silafandoo ti. Ntolu m be soolariŋ ka baaroolu minnu ke, ka i tashih, wo le mu ka i tobendi, ka i kamalindi, miŋ maŋ lookuu, i ye a lookundi. Kaatu i ka taa daamiŋ to, niŋ a maŋ beteyaa, janniŋ i ka bo jaŋ, a ɲaŋ na topatoo la jaŋ. I futariŋ koolaa ka a fo ali m batu ŋa muru ŋa taa beteyandi, wo kuma nte. Wo namaŋ naŋ ke moo le. Woto i la waatoo duŋ i la diinoo sahayandoo kunna, aniŋ i la diinoo tobendoo kunna, aniŋ i la diinoo kamalindoo kunna, aniŋ ka i la diinoo loo kala kaŋ. Diinoo tambita ɲiŋ na ka a loo i ko kumu. Musilimoo ka a la diinoo loo wo kaŋ. Walla moo jamaa lelu ka a ti. Wallahi, diinoo tambita wo la. Moo la kaburu kono dundaŋo, i si wo loo i ko kumoo kaŋ. Diina kuwo tambita wo la. Wo le ye a tinna ka maabee ɲiŋ ɲoŋ beŋolu to, مجالس الذكر، مجالس الحلال والحرام. A ka i maakoyi miŋ na, wo le mu ka i la diinoo lookuu, ka i la cokoolu lookuu. A ka karamoolu nafaa miŋ na, wo le mu i ye kisikisiroo lafaa. Itolu faŋo se i munafaŋ wo kisikisiroo to, i be miŋ fanaŋ duŋ na moolu bulu a se koyi. Karamoo wo karamoo, niŋ i ye i faŋ londi diyaamoo bundaa la moolu ye diina kuwo to, ite ye i faŋ bantanbili dimbaa la ko. Kaatu i ɲanta miŋ duŋ na moolu bulu, a ko i ma fer, a ɲanta ke la wo le ti. A ko i ma fer, fer, fer. Miŋ ye a loŋ ko a bota Qur'aanoo to, walla kiilaa la sunna sahayaariŋo, صلى الله عليه وسلم, aniŋ lallume tooɲaalu la fiqhoo to, i ye diinoo ɲiŋ faham ɲaamiŋ. Kabiriŋ saahiboolu to, fo ka naa bula taabi'iinolu la, fo ka naa minnu be wolu siŋ kaŋ. Saabu la ka maabee ɲiŋ ɲoŋ beŋolu to, neema jamaalu le bi jee, kayira jamaalu, wo maŋ ke n na bundaa ti. Bari Alamaa Ala ye n so wo kayiroolu la. N si wuli jaŋ to i ye a fo n ye, qumu maghfuran lakum. Ali bee ye wuli, ali la junuboolu kafarita, Alamaa Ala ye n na junuboolu kafari. I ko n si kacaa miŋ na, wo le mu liimaaniyaa moo la baaroolu ye sooloo miŋ ke tawhiidoo la. Kobuŋo ye sooloo miŋ ke samasiŋolu la. Ɲiŋ jaamiŋo miŋ be a kono, moo jumaa le be a tasawwur la hakkiloo to ko a si loo noo samasiŋ taa la, foundation taa la? I ye naa naŋ, i ye simentoo niŋ keɲoo ɲaami, i ye a laa bankoo kaŋ, i ye birikinoo laa wo kaŋ, i ko ite ka naa bunjaŋ loo le la. I ka miŋ na bunjaŋo loo, niŋ a keta wo ɲaa la, a ɲaa ye jee, a maŋ feŋ fo i ye. Ite maŋ kendeyaa, ate fanaŋ maŋ kendeyaa. Baawo moo te haaɲi la buŋ loo la, i maŋ samasiŋ ke a la, i maŋ foundation ke a la, i maŋ nee sama naŋ miŋ be a bambandi la. Ali ɲaa a je le, minnu lafita i la buŋo ye strong, i buka daŋ ntolu la jaŋ beroolu la, i ka taa wo bere fiŋo le saŋ naŋ Senegal. I ka a fo a ye ɲaadii le? Beteŋo. A daa koleyaata. N nene ŋa tripoo ɲininkaa, i ko 75,000 dollars. 120. Puru i la buŋo ye bambaŋ, a ye strong. Haa, wo mu duniyaa buŋo le ti. Puru a ye bambaŋ. Bari komi n lafita puru ka kuu sama naŋ miŋ ye a loŋ ko n bee be bendiŋ wo to le hakkilimaayaa. Ko moo buka buŋo loŋ, i maŋ samasiŋ ke a la. Moo buka buŋ loo, i maŋ foundation bete ke a la. Hani neelu miŋ i ka i ke ɲiŋ pilasoolu kono, i jamaalu lemu, siifaalu lemu. Pila miŋ ye a loŋ ko wo mu buŋo la tintindaŋ baa le ti, i ka taa ɲiŋ nee mendiŋo le taa naŋ i ye a ke a kono. Wo nee meseŋo niŋ i ye a ke, a be ŋooji la fo a te ŋooji la. Niŋ bulloolaa ye i tara i be wo ke la a la pila baa, a be a fo la ite bone kete la. Ite lafita moolu umma le faa la, kaatu niŋ ɲiŋ buŋo boyita moolu le be faa la. Niŋ wo ke ke n na duniyaa kuwolu lelu to, n na diinoo ɲanta wo loo la muŋ ne kaŋ? I ko kumoo, yamali yamali kumoo, yawali yawali kumoolu. Ka tara musilimeyaa kono wo ɲaama tentiŋ, simple Muslim, no problem Muslim. Yani, i buka understand, ka musilimoolu spread, ka i talaa ka a fo ko doolu bi jee to wolu mu ɲiŋ no problem Muslim le ti, you know, he can do anything, no problem. Ma fi simple Muslim. Ma dama anta Muslim, tu'minu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan wa nabiyya. Ite ɲaŋ na tara la diina koyikoyoo le kaŋ miŋ be koyiriŋ sara. N be misaali doo fanaŋ naati la naŋ, duniyaa misaaloo. Visa, correct visa, wo bi jee le aniŋ false one. Miŋ ye false one, i ye wo le dii a la, niŋ a bi taa airport, a kijoo ka tara a fara la le. Foloo foloo, i maŋ a ye moo doolu la passportoo tapaleeyaa, i ka wo bee ke taamalaalu. A ye moo doolu la passportoo tapaleeyaa, a ye wo la portalee bondi jee, a feereelu be keriŋ, a ye a la portalee ki jee, a ye kalay kalay kuwolu walaŋ a ye i ki jee. Visa fanaŋ wo ɲaama, taamalaalu bi jaŋ. Niŋ a bi taa la, a ka tara seberiŋ. Kuma koyi te a bulu. Ala kana n na laakira siloo ke ɲoo ɲaama. I ye tara silandiŋ, ite baŋ, i faŋo ye a loŋ ko ite, i si ite la kuwolu waaɲaari noo le. Ali ŋa n na kuwolu loo kuu koyoolu kaŋ. Kuu koyi koyoo. Kuu te keriŋ miŋ koyita Qur'aanoo ti. Kuu te koyiriŋ miŋ koyita kiilaa la sunna sahayaariŋo ti. Kuu te koyiriŋ ka tambi kuu la saayiboolu ye Ala batu miŋ na. Wo faŋo dammaa kaaɲanta, niŋ moo ko a be i bulu bula la see kono, a fo a ye ko, muŋ ne ka n suusundi ɲiŋ miŋ kaŋ teŋ, saayibe jumaa le ye a ke? Baawo saayiboolu la baluuɲaalu bee be safeeriŋ. Bari i la athaaroolu bee be safeeriŋ fil musannafat wa fi sunan. Yani, kitaaboolu be jee miŋ ye a loŋ ko i ye taalif wo dammaa kamma. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna i te wo ɲininkaa la, aduŋ i la baluwo i be wo ɲininkaariŋ. I lafita a betemaa la, a tobendiŋo. Muŋ ne ye a tinna i te i la diina kuwolu loŋ? N baadiŋolu, n maŋ tara diyaamu kaŋ kaafiroolu la, minnu ye a loŋ ko i la kaafiriyaa be koyiriŋ fer, من اليهود والنصارى وعبدة الأوثان من المشركين وعبدة النيران, n maŋ tara wolu ma, وعبدة البقرة وعبدة الفروج, n maŋ tara wolu ma. Minnu ye a loŋ ko kaafiroolu le mu, i la kaafiriyaa be koyiriŋ lew. Kabiriŋ aniŋ jalaŋ batulaalu, aniŋ dimbaa batulaalu, aniŋ ninsi batulaalu. Puru i si a loŋ ko Ala neema te i ma jalla wa ala. Moolu be keeriŋ miŋ ka ninsoo batu, ntolu ka miŋ waayee jaŋ. Moolu be India, i ka a batu. وعافاك الله من ذلك. Moo ka a daa yele, ninsoo ka i je le muta a daa kono, a ka a miŋ. وعافاك الله من ذلك. Ala ye i tankandi wo la. A ye i wulundi diinoo kaŋ kiilaa niŋ miŋ naata. N maŋ tara wolu ma, wolu la dimbaa kono duŋ sika maŋ tara jee. Nusuusoo miŋ naata ko wolu bi taa dimbaa kono dantaa la. Amma ite musilimoo, miŋ ye a loŋ i wuluuta musilimeyaa le kono. I too mu Muhammad le ti, walla Omar, walla Ali, walla Usman, walla Abubakar, walla, walla, walla. I ye naa tara musilimeyaa kono, i ye tara kuu ke kaŋ a kono, miŋ ye wo musilimeyaa ɲiŋ buruka le. I ka wo fo i ye fanaŋ, i ka a moyi i be balandiŋ. Ɲiŋ ne mu problème ti. Ntolu be miŋ kuwo to, wo le mu ŋa kana. Moo te keeriŋ miŋ na mooyaa timmata, a ye feŋ loŋ Ala la diinoo to jalla wa ala, miŋ be lafi la moolu la kasaaroo la yawmal qiyaama. N ka a fo misaaloo to waati waati. Ntolu miŋ bee bi jaŋ, n be ɲiŋ muhaadara la ɲaa wo ɲaa. Niŋ ŋa dimbaa je a dunta buŋ na jaŋ to, n bee be ɲiŋ muhaadara fili la jaŋ, n bi taa wo buŋ ɲiŋ dibeŋ. Sahih walla la? Puru ka wo bunduŋ kewolu kanandi le mu duniyaa dimbaa ma. Jumaa le be lafi la ka moolu ka dimbaa ŋaniyaa miŋ mu jahannama dimbaa ti? Ibiliisa koolaa, moo te wo ŋaniya la moolu ye. Ibiliisa, a niŋ a la dookuulaalu. Minnu ka moolu koola dindi Ala daaloo la. Subhanallah. I ka Ala la kumoo fo Qur'aana kulu koyi koyoo. An-nassul muhkam, i ka moo je a ka balaŋ. Aduŋ a ka a ye feŋ suutee Qur'aanoo to. A ka a fanaŋ karanta. Aniŋ n be kulu koyoolu le ma, de miŋ ye a loŋ ko muhkam nas fil mas'ala. I si a je a ye balaŋ. Wo le ye a tinna hani wo ɲaa wo ɲaa, ntolu daawalaalu, atolu daawalaalu, atolu miŋ be lafi la moolu la kayiroo la, hani i ye wo ke, miŋ ɲanta ite ma wo le mu ar-rifq wal-lin, miŋ ɲanta ite ma wo le mu niŋ i muruta suwo kono, ɲiŋ naafiloo miŋ be keriŋ, i ye duwaa Maariyo ye kandoo la. Ali ŋa a jiibee ntolu ɲiŋ naafiloo be keriŋ aniŋ ɲiŋ sunte waatoo. Moo wo moo ka duwaa i la haajoolu la. Bari jumaa le ka duwaa moolu la kandoo la? من أجل أن يهدي الله الخلق. Puru minnu be jalaŋo to, i ye bo jalaŋo nooma. Minnu be bidaŋo to, i ye bo bidaŋo nooma. Minnu be kaburoolu nooma, i ye bo kaburoolu nooma. Minnu be korite la, i ye fata koritewolu. Minnu be safe safoo la, i ye fata safe safoo. Minnu be ɲiŋ kuu kalayi kalayi kuwolu la, i ye bo jee. وهم بحاجة إلى دعاء ولا ما هم بحاجة؟ Bari jumaa la hakkiloo ka taa wo kaŋ? N baadiŋolu, ntolu musilimoolu la kuwo ɲiŋ, n na diyaamoo ɲanta ka deŋ wo le la. N be ɲiŋ saliŋ miŋ na, n be ɲiŋ suŋ miŋ na, n be ɲiŋ hijiŋ miŋ na, n be ɲiŋ sadaaboo miŋ na, n be ɲiŋ jakaboo miŋ na, n be ɲiŋ baadiŋyaa cokoo miŋ na, aniŋ kayira ko n be koloŋolu siŋ na moolu ye, n be boholoolu siŋ na moolu ye, n be sukuru bootoo dii la moolu la, n be maani bootoo dii la moolu la, aniŋ kayira kuu koteŋ jamaa. Miŋ ye a loŋ ko Ala si moo joo a bee la yawmal qiyaama. Niŋ i maŋ naa wo baaroolu loo tawhiidoo kaŋ, a be ke la i bulu kenseŋ ti. Tawhiidoo foloo foloo wo le mu i ye ke musilimoo ti de. Kaafiri la baara buka muta. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Ala ko n naata i la baaroo kaŋ, ŋa a bee ke baara tiɲaariŋo ti. Ŋa a bee ke kotondi janjandiŋo ti. Kotondoo miŋ ye a loŋ ko turubaadoo foɲoo dunta a kono, kotondi jurumoo. I ye a loŋ ne turubaadoo foɲoo naata a dunta a kono. I maŋ a loŋ i be wo kotondi doolu tara la muŋ to. Kaafiroolu la baaroo yawmal qiyaama a be ke la wo le ɲaama. Biriŋ Ala ye naafikoolu fo, a ye a yitandi ko i la baaroo miŋ ye n balaa mutoo le i la kaafiriyaa la. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله. Ka kaafiriyaa Ala ma, subhanahu wa ta'ala, a ka moo la baaroo bali mutoo la le. I si tara dookuu baa la, i fee ko a selita le, a tara a maŋ seli. Baawo miŋ ka seli, wo mu amalu salih. Al amalu salih, sarti fula le bi jee puru a ye ke noo amal salih. Puru i ye a fo a ye sariyaŋo to al amalu salih. I ye a loŋ Ala ko إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Saayiŋ muŋ ne mu amalu salih? العمل الصالح ما كان خالصا صوابا. ما كان خالصا صوابا. Fo a si ke Ala kaŋ. Komi Ustaz Docteur Ousmane Kamara bota a fo la jaŋ ɲaamiŋ. A ye ke Ala doroŋ kamma. Ala ɲaa ɲiniŋ kamma, Ala la duɲoo sotoo kamma. Subhanahu wa ta'ala. A ye ke ko kiilaa ye a laa ɲaamiŋ, sallallahu alaihi wasallam. Baaroo be soolariŋ ɲiŋ. Bari fo i ye ke musilimoolu foloo ti, niŋ n ko i ye ke musilimoo ti, wo le mu i ye ke musilimoo ti. Niŋ n ko i ye ke musilimoo ti, i ka a lamoyi, n maŋ ke kiristiyanoo ti, wo diŋ nte maŋ ke musilimoo ti. N maŋ tara wo dammaa. I be fata la jalaŋo le ma. I be fata la jalaŋo ma. Ite mu musilimoo ti, niŋ a duta i ka a fo n bi taa jalaŋo. I ka a fo ko hani bii ite mu musilimoo ti. Fo i ye a miira Ala subhanahu wa ta'ala, wo be soŋ na i ma wo la. I ka ate batu bii, saama i ye taa jalaŋo ma. Mansa fula wolo janoo, kiliŋ ne be keeriŋ le. Wo ti taa noo. I be ke la Ala doroŋ ne joŋo. Wo le ye a tinna al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, a ye a fo a la kitaaboo kono الكافية الشافية للانتصار للفرقة الناجية. A ko, فلواحد كن واحدا في واحد، أعني طريق الحق والإيمان. Ke Ala kiliŋ ye, joŋ kiliŋ, joŋyaa kuu kiliŋ to, wo le mu joŋyaa ke wo ke Ala ye. I be ke la joŋ kiliŋ ne ti, Ala kiliŋ ye, batoo to. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا. Moo kiliŋ, maarii fula be i bulu, niŋ doo ko i te a tili bo, doo ko i te a tili jee, a be beŋ noo la baŋ? A te beŋ noo. Wallahi, musilimoolu be keeriŋ minnu ka taa jalaŋo to. Bari n maŋ a miira moo be haŋi la n soosoo la. Na, baawo doo bi jee a ka a fo ko n ko ɲinnu ka diyaamu diyaamu na ntelu le. Miŋ be keeriŋ ka wo le fo. A ka a ko i ye a dii ite le ɲaa koto. Musilimoolu be keeriŋ, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, minnu ka taa jalaŋo to. Jalantiyo ka a fo i ye ko taa siisee saŋ naŋ, i ka taa a saŋ naŋ, siisee wuleŋo. Taa doloo saŋ naŋ, i ka taa doloo saŋ naŋ. Musilime diŋo, a ka siisee saŋ, a ye a dii jalantiyo la, a ye doloo saŋ, a ye a dii jalantiyo la. Aduŋ a ka a ka sali le, a ka a ka suŋ ne, a ka a ka hijji le, moolu wulita musilimeyaa kuu wo kuu la, a ye a faŋ kafundi i fee. Janniŋ i be nimisa la, tuubi ila Allah. Bo fata jalaŋ kuwo ma fereŋ. Musilimoolu be keeriŋ minnu ye a loŋ ko i ka jinatoolu lelu batu buŋolu kono. I ka duŋ kaluwaa la tili 14. I maŋ tara Ala too kiliŋ batu kaŋ jee, ka jinoolu lelu toolu leŋ. Wo fanaŋ fo ali be haŋi la n soosoo la wo fanaŋ la baŋ? N ka atolu le ɲininkaa. A be keeriŋ ne, n baluuta a kono. Jinatoo batoo, wo niŋ Ala batoo si taa noo? Wo ti taa noo. I be Ala doroŋ ne batu la, walla i ye jinoo doroŋ batu? I be Ala doroŋ ne batu la, walla i ye jalaŋo doroŋ batu? Yoo, niŋ i be i la jina batoo la, niŋ i la jalaŋ batoo la, i fata moolu ma i la jaameŋolu kono. Ite ye i daa bo musilimeyaa sonkoo faŋo to, ite daa ti jee? I too le ke Muhammad niŋ Omar ti, wo nteŋ de. Wo maŋ i dundi. Ite faŋo ne ye i faŋ bondi. Woto n si n hakkili tu wolu to. Aniŋ kuu jamaalu miŋ, a maŋ ke ko nte le ŋa a fo, nte wo nte, nte feŋ ti wo. Bari ɲiŋ mantoo la lumoolu lelu kambenta, lonnaalu be siiriŋ, i be duniyaa dulaalu bee to, ali i ɲininkaa. Wolu lelu kambenta ko kuwolu bi jee le miŋ niŋ moo ye a ke doroŋ, a ka bo musilimeyaa kono le. Hani musilimoo mu i ti, i wuluuta a kono, i ye i kullii wo le la. Silaŋ niŋ i bota musilimeyaa kono, i ka baaroo miŋ ke, a be muta la baŋ? A be muta la. Woto, wo saabu la fo n se tawhiidoo kalisandi. Ntolu bee ɲanta tawhiidoo karaŋ na, i ka a fo ko فلان متخصص في العقيدة. كلنا متخصصون في العقيدة. يجب أن نكون متخصصين في العقيدة. N bee ɲanta tawhiidi kuwo ke la n sooloo le ti. N kana a fo ko siisa wo le ye takhassusu ke fil aqida, Docteur Ousmane le takhassusu fil aqida. Aqida kuwo mu i la diina kuwo le ti. Ite ɲanta ka wo loŋ. I be duŋ na kuu wo kuu to, i ɲanta ka a loŋ. Ala de wo ye wo le ɲiniŋ a la joŋolu bulu. Ka ke a doroŋ ye joŋo ti subhanahu wa ta'ala. Ka a doroŋ kilimbaayandi, moo kana fulankaa. Ala ko, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ala kiitita miŋ na, wo le mu ali kana doo kotiŋ batu niŋ a nte ate Ala ti. Wa qada rabbuk, ay hakam. A kiitita ko moo kana feŋ kotiŋ batu. Feŋ wo feŋ niŋ i ka a fo a ye al ibada, sariyaŋo to i maŋ ɲaŋ ka wo dii daafeŋ koteŋ na miŋ niŋ Ala nte kiliŋ ti. Niŋ i ye wo ke doroŋ i ye fulaŋo ke Ala la. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayni ithnayn. Ala ko ali kana Ala fula tomboŋ. Innama huwa ilahun wahid. Ala kiliŋ doroŋ ne bi jee, fula te jee to. Niŋ i ye ɲiŋ fo i si a fo ko ntolu ŋa a loŋ ko Ala kiliŋ bi jee, Ala kiliŋ fo m bee buka wo le batu. Bari sey ite kana taa jalaŋo to, niŋ i ye a tara i laata Ala kiliŋ na, muŋ ne ka i duŋ jalaŋo to taa la? Muŋ ne ka i duŋ jinoo to wirdoo la? Muŋ ne ka i duŋ moolu koritewo la? A ka jara moolu ye duniyaa dammaa, i ka sali wulu fiŋ kuloo kaŋ. Moolu, a ka jara i ye. A ka jara moolu ye ka i diŋo dii jalaŋo la puru a ye faa, itolu ye feŋ soto. Ɲiŋ bee mu kuulu le ti minnu be keriŋ, aduŋ moolu le ka a ke. A ka jara moolu ye niŋ ɲiŋ palaasi ɲinoolu siita, peresidaŋyaa le mu baŋ, minisitayaa le mu baŋ, dipiteyaa le mu baŋ, koritee noonoo bee. A ka jara moolu ye. Sadaa kalitee bee, i si a bee bondi. Min ajli dunya al faniya. A doo be a to faŋ i te a soto la. A tara i dunta dinkoo kono fo ka pare. Ala ye n bula kilimbaayandiŋo le la. Subhana, n na dahaa be wo le to, n na kayiroo be wo le to. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ala ko ali n batu, ali n kilimbaayandi, ali kana fulanke. Nusuusolu miŋ naata Ala kilimbaayandoo bundaa la, daŋ te a la. Bari Ala ye a fo le faŋ ko, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi, illa liyuwahhiduni. Fo ka n kilimbaayandi doroŋ, ŋa i daa wo le kaŋ. Fulanjaŋ tawhiidoo, wo le faŋo mu sumbaa ti. Niŋ tawhiidoo be i bulu, i te tu la dimbaa kono. Niŋ tawhiidoo be i bulu, i la junuboo a si a bee kafari. Tawhiidoo ka moo la junube baalu, kabaa'irolu niŋ sagaa'irolu, a ka a bee tutu. I te junube kafarilaŋ soto la miŋ ye tawhiidoo sii. Wo le ye a tinna Ala ye a fo a la hadiisul qudsi, ya ibna Adama law ataytani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataytuka bi qurabiha maghfira. Ite hadamadiŋo, niŋ i ye duniyaa bee fandi junuboo la, a jeena baŋ, a suuɲaari baŋ, a moofaa baŋ, junuboo noonoo bee. Baawo khataya ye wo le fo. Thumma laqitani, wala i niŋ nte Ala naata beŋ, la tushrik bi shay'a. I maŋ fulaŋ ke n na. I maŋ fulaŋ ke n na, ataytuka bi qurabiha maghfira. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, a ko, wa huwa al-ghafuru falaw ata bi qurabiha min ghayri ma shirkin wala kufrani, laqahu bil ghufrani mil'a qurabiha. Subhanahu huwa wasi'ul ghufran. A naata hadiisu Abi Sa'id fi Sahih Muslim. Kendiŋo miŋ ye a loŋ ko moo doo si a fo ko saayiŋ niŋ i ye moo faa duŋ? Niŋ i ye moo 99 le faa. A naata moo doo ɲininkaa, wo maŋ a loŋ, ate maŋ a loŋ meŋ be keriŋ, jaahiloo le mu a ti, bari a maŋ soŋ a la jaahiloo. I ye a loŋ a ka soto jee, a si nawo baa wanka a kuŋo to, a ye tasibaha julu baa faŋ. A tara londi te a bulu. I taata a ɲininkaa, a malita ka a fo i ye nte maŋ a loŋ, n na alihaaloo ka ne ta n maŋ a loŋ. A ko i ye ko, Ala te yamfa la i ma. A ko niŋ a be wo ɲaama, bari ŋa ite ke kemenjaŋo. Qatalahu jahluhu. Wo ye a faa. Wo kewo ɲiŋ miŋ ye wo faaroo bee ke to, Ala maŋ a yamfa a ma fo a maŋ yamfa a ma? Woto ali ŋa tawhiidoo, i te kayira dii la moolu la miŋ ye tawhiidoo sii. I te moolu lenke la feŋ kaŋ miŋ ye tawhiidoo sii. A te jee, feŋ te jee miŋ nafaa warata. Niŋ moo wo moo ye a muta, anta fi amnin wa aman. I be laamaaniyaa le kono, i be tankoo le kono, i be tati katibaloo le kono. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn, lahumul amnu fid dunya wal akhirah. Tankoo be wolu le ye, laamaaniyaa be, tawhiidi dunkewo. Puru i ye tara tenkuŋ kono, sondomoo dahaa kono. Fo i si tara tawhid kuwo to. Feŋ wo feŋ ye tawhid tiyo maa, a ka a loŋ ko Ala la kiitii te a la. A buka kuu deŋ moo la. A si a ye ɲiŋ loŋ ko moo ka ke noo sababoo ti tooroo ye futa moo ma. Bari miŋ ka laɲini a la, wo mu Ala doroŋ ne ti jalla wa ala. Ala duŋ niŋ a kiitita miŋ na, wo doroŋ ne ka ke noo. Niŋ a maŋ kiiti miŋ na, wo buka ke noo. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. Ala niŋ a lafita miŋ na doroŋ wo lemu. Tawhid tiyo ye wo dahaa soto. Wo le ye a tinna biriŋ kendiŋo ye a la nasoo kucu kucu fo a duuru kotoolu bee mammanta, a ye a sari kewo kaŋ tawhid tiyo, a ko a ye kana n baloo sina. Ate be miŋ silandiŋ jee, wo maŋ tara wo silandiŋ jee. Wo maŋ lafi a ye a baloo sina. A ko a ye kana n baloo sina. لأنه صاحب توحيد. واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Miŋ foota i la, a nene te i maa la, miŋ ɲanta i maa la, a nene te foo la i la. Limaaniyaa moo ko wo le. Wo le ye a tinna ali taa limaaniyaa moolu, tawhid dinkeewolu la buŋolu kono. Ali te portalee je la jee, ali te safee je la bundaa la, ali te safee je la i diŋolu bala, ali te kuntuɲa tafu je la i la musoolu kuŋo to. I te nesi kaba je la denderiŋ buŋ katantaŋo doo la. I te fatari baa je la kuruu jiyo le baa karolu bee. Bari moolu minnu ye a loŋ ko tawhiidoo maŋ ke ite bulu, niŋ i taata wolu la buŋ kono, i ka namanaa joo le je. Namanaa joo. I ka feŋ doolu je fo ite faŋo, ɲiŋ saakoto bina baalu le mu. I be wankariŋ karoo bee la. Allahu akbar. Lanfoo, lanfoo. أشبه ما يكون. Wo santu Araboo miŋ ye a loŋ ko moo miŋ ye i jikoo deŋ, wo portalee le la, aniŋ wo ninsi tuuraa binoolu, aniŋ wo saakoto baa binoolu. Aniŋ a maŋ mee faŋ n taata saatee doolu to, ŋa a moyi Cheikh Sisawo, n taata iftaaroo la jee, Sisawo ka i ɲininkaa, kori ɲinaŋ fanaŋ ali maŋ baakotoŋo ne faa la iftaaroo to? A ko a ye ko ali fanaŋ baakotoŋ faa, noŋ ti i bi naa ali batandi la binoo ɲinoo la. Ali ko to baakotoŋ binoolu le nooma, ali mankara binoolu ne fo ko la. Cheikh Tarawale ko mankara miŋ ye a faa wuloo kono, fo a maŋ a faalaa loŋ. Wo binoo be kutu le tee la moo ma baŋ? Tawhid tiyolu tankata wo deetoolu ma le. I maŋ wo jaa soto. Aniŋ somandaa i ye funti i niŋ musoo ye beŋ, i ye i la taamoo baayi. I ye kaanaa tindi, niŋ a taata tiliboo karoo, nte kaanaa mu kunu joo le. Walla i be tamboo la kikiyo ye a la wo ɲaakulu baa ke teŋ de. Kikiyo fanaŋ mu Ala la daafeŋ doo le ti. لكن هذا التطير والتشاؤم، هذه من الشرك. Miŋ ye a loŋ ko منتشر. A be janjandiŋ ntolu la jaŋ. Moo doolu bi jee, wolu la taamasiroo, niŋ i ye a wulindi, niŋ i ye kewo je doroŋ i ka a baayi. Doolu bi jee, niŋ i ye musoo je doroŋ i ka a baayi. Doolu bi jee, niŋ i ye kikiyo je doroŋ i ka a baayi. Doolu bi jee, niŋ i ye kaanaa je i ka a baayi. Nahiisoolu, tiloolu bi jee, doolu buka taama wolu la, doolu bi jee, buka i kuu la faŋ. Doolu la koridaalu kono i si a tara beeyaŋo bi jee to, a be yamali yamali la jee ka a fo ko sadaa lemu, moo te a domo la, doo bi jee a ye pukuru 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 pukuru, a ye taa fo a fayi. Wolu bee niŋ tawhiidoo te taa noo la. Wo le ye a tinna ntolu musilimoolu faŋ si wolu le bondi n na baluwo kono. Ɲiŋ kamma n na diinoo si kalisa Ala ye jalla wa ala. Niŋ n maŋ hakilitu, niŋ ko n be n na diinoo loo la ɲiŋ ɲamali ɲamali kuwolu kaŋ, Ala te naa soŋ na a la. Ala maŋ fo batu la a la de. A maŋ daŋ ɲiŋ na ko ite be tu la ɲiŋ ma, hani ɲiŋ maa faŋo. Kaatu a ɲanta loo la londoo le kaŋ, aniŋ daliiloolu le kaŋ. A ɲanta loo la diinoo le kaŋ. A jiibee, kewo miŋ ye a loŋ ko n ka a too fo jaŋ siiɲaa jamaa, miŋ ye a loŋ ko a ka ɲonkome 100 faa ka a dii moolu la. Biriŋ i ye kiilaa ɲininkaa a la, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko a be dimbaa kono. Abdullahi ibn Jud'an. Ali n kana soŋ wo la. Ɲiŋ tawhiidoo ɲiŋ, niŋ i ka a fo moolu ye, i te i too diyaa la. I be nendiri jamaa moyi la, i be tookuyaa jamaa soto la, i be sonjoo jamaa soto la, i be miŋ tunkaŋ na, i la tunkaraŋ jembereŋolu koto ka a laa i la. Bari wo maŋ foloo ite la, i ye wo ke kiilaa le la. Bari kiilaa faŋo, Ala ye a fo a ye: ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل. Bari doolu bi jee to, moolu daa ye wolu jootiyaa. Moolu daa kuma kenseŋo ne mu, i ka miŋ fo, i ka a safee faŋo ne le. Moo wo moo ka miŋ fo kuma kuruŋ to, i ka a safee faŋo ne, i buka a safee moo. Biriŋ kendoo naata Khalid ibn al-Walid ka a ko a ye ko kaari ye i neŋ, إن فلانا شتمك. A ko a ye تلك صحيفته فليملأها بما شاء. A la kitaabu kafaa le mu, niŋ a diyaata a ye, a ye a bula a ye a fandi fandi ɲaa miŋ diyaata a ye. Wo maŋ ɲaŋ na ite fatandi la i la wululaalu kiloo la ɲiŋ tawhiidoo kaŋ. i baadiŋ sutuŋ kiloo la, ɲiŋ tawhiidoo kaŋ. Ibrahim jiibee a be a faaki la, يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Yani, silsila ɲiŋ jiibee Ibrahim be diyaamu ka a faamaa ye ɲaamiŋ. Kiilaa jiibee alayhi salam, a be diyaamu ka a fandimmaa ye, Abu Talib, يا عم قل كلمة واحدة لا إله إلا الله أحاج لك بها عند الله. A be a nooma fo a niyo jiita, a maŋ soŋ. Bari kiilaa wo maŋ pasi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Wo to ali n kana pasi moolu kiloo la tawhiidoo kaŋ. Niŋ n ko tawhiidoo, ŋa Ala la karoo fo, kiilaa la karoo duŋ? Tawhidul ittiba. Ka kiilaa nooma, قولا وعملا، ظاهرا وباطنا، سرا وعلانية، في المنشط والمكره. Ka kiilaa nooma kuwo bee to le mu, alayhi salatu wassalam. I kana niŋ alifaa la. Moo kana alifaa la kumoo bantaŋ bili ɲaa la, kiilaa la kumoo ɲaa la. Ŋa a fo le, n ko i ka a to bari, baroo ɲiŋ fara i ye a ke loo ti. Kiilaa la kumoo niŋ wo naata doroŋ, على الرأس والعين. I ka a dundi i kuŋo le la, i ka ate le je kuwo bee, sallallahu alayhi wa sallam. Silaŋ niŋ ntolu, Ala la karoo la, ɲiŋ ne be n bulu jee, ŋa ɲiŋ miŋ fo kunuŋ, tindoolu, aniŋ jiibaŋ bundaa la, aniŋ safoolu, aniŋ tafoolu, aniŋ koriteewolu, kaatimoolu, aniŋ wolu be n bulu, Ala la kilimbaayandoo bundaa la, aniŋ kaburu banku biyoolu, aniŋ ka i la haajoolu dantee kaburoolu, aniŋ yirindin laamaariŋolu, aniŋ kuu koteŋolu. Miŋ ye a loŋ n te daa te i bee fo noo la ɲiŋ beŋo. Wo mu niŋ Ala la karoo, kiilaa la karoo la niŋ n naata wo to. Moolu ye kuu jaŋ ne tunkaŋ, i ye a ke kiilaa la sunnoo opposeraŋo ti. Niŋ i ko kiilaa ko, i ko a bari ntolu la keebaalu ko. Kiilaa bari fo de kaari ko, wali kaari. Hani ite ye feŋ wo feŋ naati, i ye kuma doo le tunkaŋ, i ye wo landi wo daa la. Ntolu te n foɲo la ɲiŋ fo la, والله الذي لا إله غيره. Niŋ neŋo maŋ diyaamu noo, n maŋ kutu noo wo to, i ye a loŋ neŋo te nte bulu. Komi niŋ miŋ ye a muta ko, komi nene ŋa a fo jaŋ, niŋ miŋ ye a miira komi soromoo le, wo nte de tiɲaŋo loŋ. I fo ka ɲiŋ koyindi le. Fo ka a koyindi moolu ma le. Saayiŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ali niŋ Ala teema, i ye wo le kinkaŋ baŋ, fo ali ka minnu too fo n ɲe? Fo niŋ moolu be duŋ na musilimeyaa kono, i ka moo doolu too fo miŋ te kiilaa ti baŋ? Fo niŋ moolu be wadaŋ ne ka a fo le ko أشهد أن فلانا رسول الله, miŋ te kiilaa ti, sali londoo wo ɲaama? Jumaa le niŋ hijoo naata, aniŋ saloolu, miŋ ye salifanaa faɲinkoo loo 4, alansaroo loo 4, fitiroo loo 3, subaa loo 2. Ali ɲiŋ foodewolu lelu mu baŋ, ɲiŋ sambaŋ kumboolu niŋ keebaa foloolu, wolu lelu ye wolu faɲe fo kiilaa le ye faɲe? Tabaa, kiilaa le ye ɲiŋ bee daal. Aduŋ fanaŋ hani minnu be ɲiŋ balaŋo la, i ko kiilaa, i faŋo ka a loŋ ko kiilaa wo nte moo fulaŋ ti. Bari wo ɲaa wo ɲaa, balaŋo be keeriŋ, balaŋo be keeriŋ. Doolu be a fo la haa, doolu be jee wolu ka a fo la haa, i ka miŋ fo haa, tooɲaa loŋ, bari i buka a fo. Yoo, saayiŋ niŋ nte buka a fo, i fanaŋ buka kumoo doolu fo ko. Ŋa yanfu ɲoo ma wo to la. Bari fo tooɲaa miŋ ka fo, wo nte tooɲaa ti baŋ? Ko kiilaa wo le ɲanta tambindi la. Fo wo nte tooɲaa ti baŋ? Ali ŋa waroo bula, ŋa balambaayaa bula. Waroo niŋ balambaayaa, wo le Ibliisa bondi aljanna. والكبر أخرج قبلنا إبليس من دار الجنان مذللا بالداء. Ibliis, ɲiŋ waroo wo le ye a tiɲaa. Aniŋ balambaayaa, أبى واستكبر وكان من الكافرين. Ali ŋa balambaayaa bula. Ali ŋa balambaayaa bula. Moo te keeriŋ miŋ ye kallankeyaa soto diinoo tooyaa la fo kiilaa si ke a sababoo ti. Moo te keeriŋ londi kundaa to, Ala batu kundaa to. Niŋ a ye a tara moolu ka ite je Ala kuwo le saabu la, wallaahi kiilaa le mu sababoo ti. I ka minnu bee fo wali kundaa to, aniŋ lallume kundaa to, moo ɲimmaa kundaa to, i bee niŋ moolu lelu wuluuta, i buka wolu too fo, i ka itolu too fo. Fo i dambee le ye a tinna moolu ka i too fo, fo diina kuwo le ye a tinna moolu ka i too fo? Wo to wo diinoo ɲiŋ, jumaa le niŋ wo duŋ naata? Silaŋ muŋ ne ye a tinna niŋ i ko wo kiilaa, ite ka wo moo too fo? Miŋ ye a loŋ ko kiilaa le ye a tinna i ka ate too fo. Niŋ a dambee loŋ, domaa niŋ doo bota baa kiliŋ faa kiliŋ, i be wolu fanalu too fo la le. Bari i ka tu ate dammaa too fo la, muŋ ne ye a tinna? Diinoo la. Balaŋo, ali ŋa dandulaa ke a la. M baŋ far. Fo doo bi jee to, fo doolu ka a ke teŋ de. Diina kuwo to, ali ŋa balambaayaa bula. Ali ŋa karaŋ. Niŋ misaali fee, Docteur Ousmane Camara ye kumoo fo i ye. I maŋ laa a la, i fanaŋ ye taa karaŋ. A maŋ kati bayoo be wo le ti. A ka a je daamiŋ, i fanaŋ be a je la jee. Kendiŋo no ɲankumoo le ko la, a ko a ye ko a la ɲelu le sooyaa, a ka a samba baa deema, a ko a ye n ka a soto jaŋ. A ye joloŋ jee. I fanaŋ ka a soto daamiŋ, i ka a je ko n ka a je daamiŋ doo le mu. I si a je bita, i maŋ a je Al Imam Ibn Hazm. I maŋ a je a karaŋ. A naata jaameŋ kono. A salita, i ka a ye ko ɲiŋ waatoo maŋ ke sali waatoo ti. Luŋ doo a naata ko a siita, doo ka a ye ko ite Keebaa Baa, i ka duŋ jaameŋ kono, i buka sali. I buka masidoo sa kontoŋ. A ko bari ɲiŋ mu kawakoo ti. Doolu ko n kana sali, doolu ko n ŋa sali. Saayiŋ n be feere ke la, n ŋa karaŋ fo n faŋo si ɲiŋ kuwolu bo ɲoo. A taata karaŋ fo a ye karaŋo makatoo bayi. صار إماما من أئمة المسلمين في العلم. A keebaamaa duŋ fanaŋ. Silaŋ niŋ ite te soŋ na Keebu Caam, ite soŋ na wo la kumoo. Kabirou Dampha, Sisaawo ite soŋ na. Omar Jita, no, no, no. I ko ite soŋ na. Saayiŋ wo to i faŋo ye taa karee fayi. I be daliiloolu je la i ɲaa la. Balaŋo a mu kuuraŋo ti, Alamaa Ala ye n tanka ɲiŋ kuuraŋo ma. Balaŋbaayaa, because balaŋbaayaa la ɲiŋ, a maŋ ke ko a buka tooɲaa je, a ka tooɲaa je. N be wo misaaloo daliiloo tara le, Firawuna, biriŋ a bulata deŋo kono, silaŋ a sonta ko Muusaa ka moolu kili Ala miŋ kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Woto yaara fo a ye a loŋ ne kabiriŋ kunuŋ. Bari balaŋbaayaa niŋ fantooroo le a tinna a balaŋ. Bari biriŋ deetoo naata ko آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Wo tembo a sonta, wo tembo, يعني ندم البغاة ولا ساعة مندم. Wo waatoo maŋ ke nimisa waatoo. Woto ali ŋa feere ke ŋa n baadiŋolu kontodiyaa, ŋa tawhiidoo, m bee ka tawhiidoo la daawa, ali kana a fo ko, kaari niŋ kaari wolu le ka, m bee le mu tawhiid tiyo ti, m bee le ɲanta ka tawhiidoo fo moolu ye. Aduŋ tawhiid tiyolu minnu ka tawhiidoo fo moolu ye aniŋ sunne ke neŋ a saaboo la, والله الذي لا إله غيره، هم يحتسبون هذا عند الله. Wo nendiroolu niŋ wo kuma jawolu bee to, هذا جزاء، سيكون له جزاء، أو مغفرة لسيئاته ورفعا لدرجاته. Ite maŋ silaŋ feŋ na fo moolu daa. Fo Ala kana te daama. Ala. I ko يد الله مغلولة. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. إن الله فقير ونحن. Jinoolu le ye a fo, fo moolu lelu? Wo moolu lelu be hari bii, wolu lelu be Facebook, wolu lelu be WhatsApp, wolu lelu be Telegram. I tu jee, niŋ i bataata i be foɲo la. Wo kana ite bali i ɲanta miŋ koyindi la moolu ma, i ye a koyindi. Niŋ wo nteŋ saama niŋ i niŋ Ala benta, miŋ be kiilaalu ɲininkaa la, فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Kiilaalu minnu a laata i la fo ka pare, a ko wo ɲaa wo ɲaa m be i ɲininkaa la. Fo ali ye a futandi le baŋ? Ite ye a miira i ye miŋ loŋ kesoo to, i ye a maabee, i ka a fo ko niŋ ŋa ɲiŋ fo jaa a be ke la problème ti. I ye a miira i te i ɲininkaa la. I de ye a fee, i de ye a fee. Niŋ a diyaata Ala ye, a be koyi la i ma luŋ na. Wo luŋ Cheikh Jaaju si ka miŋ fo, kuroo si saafinoo maŋ maabee. A be koyi la i ma. Woto n baadiŋolu, ali ŋa a kataŋ nuŋ, m bee ka daawa le ti إلى توحيد العبادة, m bee ka daawa le ti إلى توحيد الاتباع, m bee ye wo ke. Ŋa fataŋ nuŋ bidaŋolu ma. Ŋa ɲoo kontodiyaa بالحكمة والموعظة الحسنة. Ŋa ɲoo kontodiyaa pour ŋa ɲoo kanandi. Niŋ ŋa wo ke, i si a je n si kana. Niŋ n futata jaŋ be waladaa ɲiŋ, n be a loo la jaŋ, ka muru ka n na baadimmaa tentu, miŋ keta bulufeŋo diilaa ti, n na baadimmaa la Abu Adam Tarawale, حفظه الله, pour ka a naati ka moolu suntendi a la jaŋ. N maŋ tara a jayi kaŋ, ɲiŋ kaŋ ko, kuu doo lem de, a ka miŋ ke teŋ de, a buka a ke ntolu ye de. A kunkoloo ka a ke wo le. Bari niŋ moo ye ɲimmaa ke, a jarita ka a tentu. A faŋ, a ye ɲimmaa miŋ ke, wo le saabu la n be a tentu. Aduŋ ɲiŋ maŋ ke a la ɲiŋ foloo ti. Ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti ŋa miŋ kalamuta ka ɲiŋ ɲoŋ sunteeraŋ baa, ka a topatoo musilimoolu ye beŋ jee, ɲiŋ ɲoŋ conférence baa ye ke jee, musilimoolu ye tine jee. Kara fula la, i baloo ye nafaa jee, i sondomoo ye nafaa jee. Baawo iftaaroo, n be iftaaroo la tenteŋ de. Ɲiŋ mu إفطار للقلوب. Iftaar doo mu إفطار للأبدان. Ɲiŋ fuloo i ka i bee le kafu ɲoo ma, i si a je i si baluu, baluu kamalliŋo. Bari niŋ baloo ka nunku nunku na sondomoo be labariŋ, wo mu kayira ti. Wo nte kayira ti. Baloo ka nunku nunku na sondomoo be labariŋ, wo nte kayira ti. Yoo, hadamadiŋolu jamaa baa bala nunku kuwo be wo le to, sondomoo ite wo. Wo le ye a tinna fo ka moolu karandi, fo ka i kawandi. I si a je sondomoo fanaŋ ye nunku, baloo fanaŋ niŋ a be nunku la, a la kuu be a bulu jee. Yoo, woto n be kewo ɲiŋ tentu la wo la. Kewo ɲiŋ a buka lafi ŋa a too loŋ. Ntolu faŋo miŋ be jaŋ maŋ a too loŋ. N be Ala daani la jalla wa ala, fo Ala si a joo jooɲaa ɲiŋ ma. Aduŋ a ye kata jamaalu fanaŋ ke ka sponsoroo ke kuu jamaalu la daawa kuwolu to boloolu kono taariŋ, a ka wolu ke. Naam, ɲiŋ mayikoo ɲiŋ, ate le wolu fanaŋ naa. Aniŋ wolu niŋ ɲoŋ doo. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, kiilaa ko, لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Moo miŋ te moolu tentu la i la ɲimmaa la, a te Ala faŋo tentu la. Alamaa Ala ye n naajoo jooɲaa ɲimmaa. Aniŋ n na baadimmaa Abu Adam Tarawele miŋ be n na teema. Wo fanaŋ شخص أمين وشخص خير. Ŋa a loŋ jaŋ ne kabiriŋ a be a fanninkemaa bota naŋ Fass Touré, a ye Kuraanoo tanka jaŋ, a ka n maabee duruusoolu to. Fo hani saayiŋ, a maŋ n kuntuŋ na, متواصل معنا في أعمال الخير. Kayira kuwolu to, aniŋ kuu koteŋolu bee. Islam in Gambia, itolu le taata a taa kunta. Miŋ ye a loŋ ko ali ye a kalamuta. Yoo, ka duwaa wo fanaŋ ye fondinkeo le maa, fo a si fondinkeyaa kuntu kuu kayira la. A be ɲiŋ dookuwo miŋ na, fo Ala si a tenteŋ a la, ɲiŋ mu kayira dookuwo le ti. Seruŋ jaŋ dammaa ŋa maani bootoo miŋ tara jaŋ, Sheikh Kebu, ŋa a miira maani bootoo 100 niŋ feŋ sii le. Ate Abu Adam le ye wo bee samba naŋ ka a taa musilimoolu bulu pour ka a kii naŋ Gambia jaŋ. Baawo ntolu le sooloo warata wolu ti. Niŋ a tara Gambia diŋ doolu minnu fanaŋ be bantala, jamaalu le ka a ke haqiqatan, yaani, n te a fo la ko a dammaa le ka, jamaalu le ka a ke Gambia diŋolu. Jamaa baalu minnu ka wo siifaalu. Alamaa Ala ye i bee joo. Bari doolu bi jee, doolu be coocoolu wulindi taari, ite fanaŋ te feeree ke la i ye wo siifaalu le ke baŋ. Janniŋ i be i faŋ toora la, i neŋ kolomoo la. I neŋ kolomoo, janniŋ i be i faŋ toora la. Baawo Cheikh Sissoho ye a fo jaŋ, aniŋ Docteur Kamara. I la ɲiŋ newo ɲiŋ, niŋ i maŋ wo kanta, wo le mu i ye i faŋ bula baradaa. Saama ite be i la baara ɲimmaalu talaa la moolu le teema, i bulu kenseŋo ye loo. I ka minnu neŋ, ka soŋ joo laa minnu la. Wolu doolu faŋo bi jee tuluma kuruŋ. Doolu faŋo bi jee ite ka wo diyaamoolu miŋ bee ke, wolu le maŋ wo faŋo moyi. Bari ite wo biriŋ tuŋ miŋ ite ye a bondi i daa kono, i ye moolu bee lamoyindi a la, wo tembo a keta ite le fonko bala. Aduŋ meŋ سيئة جارية، كصدقة جارية. Komi junuboo ɲiŋ be tu la continuer la ite le la waati wo waati moo doolu be i lamoyi la. Yoo, ntolu duŋ silaŋ komi, biriŋ doolu ye a je ko Facebook i ka fenkoolu post noo jee ka feŋ. Bituŋ wolu ye wo to le ke la kuma bee jindi dulaa ti. I buloo ye feŋ wo feŋ jindi, i buloo ye feŋ wo feŋ safee, i be i ɲininkaa. وما من كاتب إلا سيفنى ويبقي الدهر ما كتبت يداه، فلا تكتب بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. Saama miŋ i be lafi la i ye i jeerindi a la yawmal qiyama, wo safee. I be feŋ wo feŋ safee la, i si i hakkiloo tu a. Woto n baadiŋolu, n si n hakkili tu wo to baake. Yoo, wo Abu Adam n be a tentu la, n be muru la fondinkewolu kabiroo damfa, aniŋ i la lajnati tanzim, mennu ye a loŋ ko kabiriŋ somandaa ntolu maŋ futa jaŋ. Moolu be ɲiŋ qiyaamoo la ɲaa wo ɲaa, itolu le wulita i ye kuwolu tanzim, ninsoolu saɲaa, domoroolu saɲaa, lajnatu tanzim bee kew, aniŋ n na ɲolu miŋ be tabiroo la, i be dimbaa kunna ɲiŋ sunkaroo kono. Wallahi ɲiŋ bee to يجب أن نقدره. I la ɲiŋ juhudoolu ka i takdir. Kafoolu miŋ bee, aniŋ minnu maŋ tara kafu kono fayi, i dunta jee, Karanta Baa baŋ, Darussalam baŋ, Jamiyatu Taw'iya baŋ, aniŋ moo kotinto ma miŋ Gambia baŋ, miŋ wo miŋ dunta, aniŋ miŋ wo miŋ naata, ka naa maabee ɲiŋ beŋo to استجابة لله. Baa a maŋ ke ko suntee kuwo le ka moolu sii jaŋ. Noŋ te moo wo moo la suwo kono i si suntee noo jee. Bari pour التكافل والتعاون على البر والتقوى, wo le ye a tinna moolu ka i la haajoolu bula ka naa maabee ɲiŋ beŋ siifaa. Alamaa Ala ye ali bee sara. Ala le be moolu bee sara noo la, Alamaa Ala ye ali sara. Alamaa Ala ye n joo jooɲaa la miŋ maŋ yilla a ma. Joo miŋ niŋ ŋa a je n be a fo la n dammaa taa nte ɲiŋ ti. Kendiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye a la beyaŋo tu kendiŋo bula, a ye a kuluu biriŋ a naata a ko a ye ɲiŋ bee mu itelu taa ti, a ko a ye ko kana n sanaari. N maŋ lafi sanaaroo. Alamaa Ala ye a ke n ɲe wo ɲaama yawmal qiyama. Alamaa Ala ye n na junuboolu kafar. Alamaa Ala ye n na baaroolu muta. Alamaa Mansa Tallaa ye hiina n na. Alamaa Ala ye n daaji kulu lafaa kamanoo la. Alamaa Ala ye n lafaa kuluwoo la. Alamaa Ala ye n lafaa barakoo la. Alamaa Ala ye n lafaa tawfiqoo la aniŋ sadaadoo la. N na diina alifaalu minnu be n ɲaato, Alamaa Ala ye i siimaayaa, a ye i jaatoo kendeyaa. Alamaa Ala ye meŋ ɲaato, a ye baraka ke i la kuwo ti niŋ i la dimbaayaa la. Fo ka duwaawoolu fanaalu ye waati wo waati. Kaatu ɲiŋ kuniŋo miŋ be keriŋ, aniŋ ɲiŋ ɲaato taa, a folota naŋ dulaa jaŋ ne de. Ŋa a kalamuta nte, n na classoo kono Cheikh Jaaju Si, Cheikh Ali bi jee, a keta a ɲaa la, a nene dunta n na classe. A ye kumoo doo le fo, dindiŋo doo ko a ye ko, Ustaaz, i buka a fo tentiŋ. A maŋ ke komiŋ kuu doolu, a keta ntolu le la classoo. Ntolu ŋa a je le siiɲaa kiliŋ a boyita bankoo to a sujudta Ala ye. Fo a meeta sujudiriŋ, wo tumoo dindiŋo le mu n ti bari n be kuwolu kalama. A wulita, a ko alhamdulillahi rabbil alamin. A ko ŋa Ala tentu, n ɲaa la n na dookuwo ye gaɲoo soto. Ŋa dindiŋolu miŋ karandi, wo ka a fo n ɲe ko i maŋ ɲiŋ fo ko, alhamdulillah. Moo doolu bi jee, wolu tanoo miŋ ti i la taaliboo ye a fo i ko karamoo, i maŋ janto beŋ de. Niŋ a diyaata Ala ye, ite be taa laakira. Ite ka ke karamoolu le la kuloo woto. Bari wo keta n ɲaa la le. Wo keebaalu, wallahi, ali ɲanta ka duwaa de. Alamaa Ala ye i la kaburoo sumaayaa. Sheikh Jibril Mahdi Kujabi, Sheikh Saja Ali Omar, Sheikh Kandafe Koli, aniŋ jamaa baalu, n te i bee too fo noo la. Bari Ala wo ye i loŋ ne jalla wa ala. Alamaa Ala ye, Sheikh Banding Darame ɲolu, Alamaa Ala ye i la kaburoolu sumaayaa. Alamaa Ala ye i laajaŋolu sooneeyaa. Alamaa Ala ye i su alijannoo la. Niŋ n futata jaŋ, n be kacaa loo la jaŋ, Sheikh Kebu si naa naŋ ka kumoolu ɲiŋ lafaa, ka i kamalindi. Miŋ fota jee a la kuuta, a tembeta, wo mu Ala la mantaa bendiroo le ti. Miŋ fota a jenkita, a maŋ laa kuu, wo mu joŋyaa naasoo le ti. Joŋ te keeriŋ miŋ na kumoo bee kamalta, miŋ na kumoo timmata, a kamalta a bee, wo mu Ala doroŋ ne ti jalla wa ala. Alamaa Ala ye n na katoolu sambaabu, a ye n na junuboolu kafari, a ye hiina n na. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka Ala tentu subhana, daafeŋolu bee Maarii. N be sali la a la kiilaa ma, kisoo niŋ neemoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Wo bee koolaa ka n na lonnaalu, n na alifaalu, ka i tentu. Kabiriŋ jumoo salita fo saayiŋ, alhamdulillah, kesoo doroŋ ne ka fo. Alamaa Ala ye n nafaa a la duniyaa ka taa yawmal qiyaama. Ka moolu tentu miŋ ye a loŋ ko itolu le ɲiŋ beŋo sponsor. Baawo niŋ i maŋ moolu jayi, i te Ala jayi noo la. I ye naafulu jamaa le duŋ ɲiŋ beŋo to. Alamaa Ala ye a juu a la, a ye a muta a ye, a ye a ke a ye duniyaa kayira la aniŋ laakira kayira. Wo bee koolaa, m bee ŋa n na seekoo moyi. Nte ŋa a je nuŋ faŋ a maŋ jari ntolu ŋa sii ka kuma laa jee. Ŋa miŋ je nuŋ faŋ ŋa microphone dii moolu la, i ye i la ɲininkaaroolu ke. Baawo fursa lem, chance baa lem. Bari seekoo ko fo ŋa domandiŋ fo doroŋ, wo kamma la n si yaamaroo taa, ŋa domandiŋ saata, inshallah. Baaroolu be soloriŋ tawhiidoo la aniŋ sunna. Because ntolu bee sonta ko dookuu tiyolu bee i ka conditionolu soto, i ka shartoolu soto. Moo wo moo taata dookuwo la, fo dookuu tiyo si kayitoo tandi i la, n na conditionolu, n na shartoolu mu ɲiŋ ne ti. Moolu bee be sondiŋ wo la, bari niŋ n naata diinoo la karoo la, doolu ko wo te ke la. Bi maana, a diyaata i ye ɲaamiŋ, i be a ke la wo ɲaama. Ŋa moolu bula, i ye free. Ŋa moolu bula, i ye ɲantoo soto. Ŋa moolu bula, i ye Ala batu. كلمة حق أريد به الباطل. Kumakaŋo ɲiŋ niŋ i ye a santo juubee, i si a miira ko a be lafiriŋ kayiroo la, i si a miira ko a be lafiriŋ kayiroo doroŋ na, baynama muŋ be duuma faniyaa fiŋo lem. Ala azza wa jal, ate le ntolu daa, a solata ntolu ŋa a batu keeɲaa la, a ye a tandi kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ye a tandi ɲiŋ mantoo la. Woto conditiono Ala ye miŋ landi puru a si n na joodi n na yawmal qiyama, condition fula. Foloo foloo, al ikhlas. Fulanjaŋo, al mutaba'a. Wo le mu i ka miŋ ke, i ye a ke Ala kamma subhanahu wa ta'ala. I ye naa yaaka kiilaa ma jee, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Aliyun Ali Cham ye ikhlaasoo kacaa jaŋ domondiŋ. Bari wallahi, ikhlaasoo le mu kuwolu bee ti. Hasanul Basri, rahimahullah, a ye ɲiŋ fo ko Abubakar As-Siddiq, a maŋ kiilaa alayhi salatu wassalam na sahaaboolu daŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke miŋ be a siisoo to. Muŋ be siisoo to. Ka n na baaroo ke Ala kamma, subhana. N na mammaŋolu bee, a ye ke Ala kamma, subhana. Moo kana nii soto jee. Moo kana niyo soto jee. M bee ŋa a karaŋ, ŋa a muta n na lonnaalu bulu. حديث أبي هريرة: أول من تسعر بهم النار يوم القيامة ثلاثة. Moo saboolu miŋ ye a loŋ ko jahannama be wolu le foloo kunuŋ na, a maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira minnu ti. Lonnaa lem, Alqur'aan karannaa lem, jihaad laa lem fi sabilillah, ntolu la jeeroo to. Moo le miŋ ye a loŋ ko a ka a la naafuloo duŋ fi sabilillah, ntolu la jeeroo to. Ɲiŋ moo saboolu, itolu le be ke la jahannama la loo ti. Moo foloolu minnu be ke la jahannama la loo ti, itolu le mu ɲiŋ moo saboolu ti. Muŋ ne mu i la problemoo ti? Wo le mu i ŋa baaroo, i maŋ a wuli Ala kamma subhanahu wa ta'ala. Wo kamma la ŋa a kata, n na mammaŋolu, alhamdulillahi rabbil alamin, a be siyaariŋ, a be warariŋ, ŋa a kata moo kana nii soto jee, a bee ye ke Ala taa ti, tabaraka wa ta'ala. كلكم تحفظون حديث عمر. Ali bee ye hadiisoo karaŋ, ali ye a tanka, hadiis إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. I ye a loŋ wo koyita. Baaroolu bee be dendiŋ ŋaniyoo le to. Ŋaniyoo wo le mu i ye miŋ ye wulindi, wo le mu ŋaniyoo ti. Niŋ a keta Ala kamma, i ka a fo a ye al-ikhlas. وإنما لكل امرئ ما نوى. Moo wo moo ye miŋ ŋaniya, wo le mu ite taa ti. Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullah, a ko, لو ألفت في الفقه لجعلت حديث عمر في كل باب. Niŋ a tara ŋa fiqhu kitaaboo walafi nuŋ, kitaabu salaa, kitaabu siyam, kitaabu zakaa, teŋ, deŋ nuŋ bundaa wo bundaa, hadiisu Umar, m be wo le ke la foloo ti. Wo le mu ɲiŋ hadiisoo ti, muŋ keta إنما الأعمال بالنيات. Lonnaalu ye a tandi ko Imam Bukhari rahimahullah, a la kitaaboo ɲiŋ to Sahih Bukhari, ko ntolu ŋa a loŋ ɲaamiŋ, a la bundaa foloo, kitaabu bad'il wahyi. Kitaabu bad'il wahyi. Wo le mu ɲiŋ bundaa, m be a foloo la miŋ na, wo le mu wahiyoo starta ka jii kiilaa kaŋ ɲaadii le, sallallahu alayhi wa sallam. Ntolu bee ŋa a miira ko a be hadiisoo naati la miŋ ka wo tandi, hadiis foloo a ye miŋ naati wo bundaa, hadiisu Umar, إنما الأعمال بالنيات, fo hadiisoo banta daa. Lonnaalu ko a ka miŋ fo wo le mu feŋ foloo, janniŋ i be kitaaboo karaŋ na, feŋ foloo, janniŋ i be duŋ na londi kuwo to, i ɲaŋ ne ŋaniyoo dadaa la, a ye ke Ala kamma subhanahu wa ta'ala. Da'wa to. Kuwolu bee to. I la Ala batoolu muumee bee, feŋ foloo i ɲaŋ na miŋ jaara la, wo le mu jaŋ, a ye kore. Anduŋ wallahi, ikhlas a ye dawroo soto baake puru i la baaroo niŋ i la kumakaŋo a ye barkoo soto. Ibn al-Jawzi rahimahullah, i ye a tandi ko a la halaqa, a la karandiri dulaalu, moo keme kemeŋolu le ka maabee jee. Moo keme keme. Baynama a niŋ ustaadoolu minnu benta jamaane kiliŋ, wolu buka wo kontoo soto. I ko a diŋo le ye a ɲininkaa. A ko a ye, n faa, muŋ ne ye wo noo? Niŋ ite jaata ka diyaamu, moolu bee ka soola, i ka maabee, i ka faa tep. A ko a dimmaa ye ko, n dimmaa, miŋ bota sondomoo to, a ka duŋ sondomoo le to. Niŋ i ye a fo Ala kamma, Ala subhanahu wa ta'ala le ka a futandi. Ala le ka a fo teŋ, subhana. Wo kamma la ŋa a kata, na baaroolu ikhlaasoo si tara jee. Tawhiidoo ye tara jee, shartu baa le. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ɲiŋ aayoolu, lonnaalu ye a tandi ko ɲiŋ shartu fuloolu, i be ɲiŋ aaya kiliŋo le kono. Ala ko moo wo moo be laariŋ ko i niŋ Ala be beŋ-ɲooyaa la, a si baara kendoo ke. Lonnaalu ko baara kendoo, wo le mu al-mutabaat. Fo i ye a ke ko Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, a ye a ke ɲaamiŋ, a si ke baara kendoo ti. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. A fele a ye i fatandi, i ye i la baaroo wuli feŋ kamma, muŋ maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hal, muslimoolu, ali ŋa a kata, kuu wo kuu n ka a ke, ŋa Ala dammaa niiboo je, moo kana feŋ soto jee, sakantumaa kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Ala batoolu ti. Niŋ i naata shartu fulanjaŋo muŋ keta al-mutabaa, sonko baa be wo le to. Tumandoo, ɲiŋ bundaa to faŋ moolu buka sonka jee baake. Bari ɲiŋ bundaa muŋ keta shartu fulanjaŋo ti, sonko baa le be jee. Anduŋ moo ɲaŋ ne hakkiloo tu la. Ɲiŋ diinoo moo taa nte. Ko ali ka a fo ɲaamiŋ, moo faa nte ɲiŋ diinoo ti. Moo faa taa nte ɲiŋ diinoo ti. Imaamoo fanaŋ taa nte. Imaamoo taa nte. I karamoo taa nte. I karamoo taa nte. Ate le taa mu ɲiŋ diinoo ti, a ye a ɲiŋ ka a dii Kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, pour Kiilaa si a futandi. Kiilaa faŋo buka feŋ ke noo a faŋ ye. Ala ka a dii a la, subhanahu wa ta'ala. Anduŋ hadiis fula bi jee, wo kaŋ sila baake ka sunnoo waali ɲooyaa. I la baaroo buka muta. A buka muta de. Ali bee ye a karaŋ hadiisu Aisha, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Moo wo moo ye baaroo ke, moo wo moo ye baaroo ke ɲiŋ diinoo to, a maŋ tara Kiilaa alayhi salatu wassalam na yaamaroo kaŋ, فهو رد، أي مردود على صاحبه. Ala ka a murundi a maali kaŋ. Suntee waatoo fele a siita, bari hadiis fula, m be lafiriŋ ŋa wolu naati, because a kummaayaata m bulu. Bari ali ye hadiisoo faŋo loŋ, من باب التذكير فقط. Hadiis foloo, المسيء في صلاته. Miŋ ye a la saloo tiɲaa, Kiilaa ɲaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ n ko a ye a tiɲaa, wo le mu a salita keeɲaa la, Kiilaa alayhi salatu wassalam, a maŋ miŋ dii mantoo la. A salita saliɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ loŋ diinoo to. Kiilaa maŋ a loŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa be a korosi kaŋ. A la saloo koolaa, a naata Kiilaa kontoŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, السلام عليك يا رسول الله، sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko a ye, وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. ارجع فصل فإنك لم تصل. Muru i ye sali, ite maŋ sali. A juubee, a la saloo ka bo Allahu akbar, ka taa fo assalamu alaykum wa rahmatullah, Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a bee le tiɲaa. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna? A ye a ke keeɲaa la, Kiilaa alayhi salatu wassalam maŋ karandi keeɲaa meŋ. A koyita fo a maŋ koyi? A koyita. Kewo muruta a salita wo sali kiliŋo, Kiilaa alayhi salatu wassalam maŋ i foɲo, a ko a ye ko, ارجع فصل فإنك لم تصل. A muruta a salita kotenke wo sali kiliŋo la, Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a murundi, siiɲaa naaninjaŋo a loota. A ko Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, والذي بعثك بالحق ما أحسن غيرها فعلمني. Ŋa n kali miŋ ye i kii tooɲaa kaŋ, n maŋ sali koteŋ tobendi noo, n maŋ sali koteŋ noo, niŋ a maŋ ke ɲiŋ saloo ti, i ye n je miŋ na, dukare n karandi. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye a karandi ko Jibril ye a karandi a la ɲaamiŋ. M bee ŋa a loŋ ko kabiriŋ sali waatoo siita, a keta sali fanaŋ ti. Jibril le jiita, a ye Kiilaa alayhi salatu wassalam salindi. Muŋ ne ye a tinna a maŋ a tu a ye a ke a diyaata a ye ɲaamiŋ? Hani, fo n si a ke ko Ala lafita a la ɲaamiŋ, a ye a dii kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam wo ɲaama, a futata ntolu fanaŋ wo ɲaama. Niŋ meŋ lafita kayiroo la joobaa, i be a kata la i ye a ke ko kiilaa alayhi salatu wasalam a ye a ke ɲaamiŋ. Bari niŋ i ye i la hakkiloo use, i be perda la. Hadiisu fulanjaŋo ɲiŋ bundaa to, hadiisu Bara ibn Azib. A bariŋ, banna salluŋo a wulita. A ye kana teeroo ke. Kana teeroo ke. Feŋ foloo ate ye miŋ ke, kana teeroo. Fo a ye doo jani. A domorota jee. Wo tumoo la a ye i kuu, a ye a la feŋo duŋ, a taata sali keeraa to, a be siiriŋ. A ka munta ko ate pareeta le wo. Kiilaa alayhi salatu wassalam, imam baa futata a ye hutuboo ke, walla a ye saloo ke. A ye moolu salindi, saloo koolaa a loota ka hutuba ke, ka moolu karandi. A be wo karandiroo kono, kiilaa alayhi salatu wassalam ko moolu ye ko, من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك. Ɲiŋ kumakaŋo kotoo mu muŋ ne ti, moo wo moo ye n na ɲiŋ saloo ke, wo koolaa i naata n na ɲiŋ kana teeroo ke, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye leeŋo soto, a ye Ala soto. Kewo ye a ke ɲaadii le? Ate ye kana teeroo ke, wo koolaa saloo, wo koolaa hutuboo. A ye a loŋ ko ate maŋ a ke wo ɲaama. A ko kiilaa ko alayhi salatu wassalam, nte maŋ a ke wo ɲaama. I ye a ke ɲaadii? Nte ŋa kana teeroo ke janniŋ ka naa sali keeraa. Ali a jiibee kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a jaabi miŋ na, a ko a ye ko, شاتك شاة لحم. شاتك شاة لحم. I la saajii suboo mu subu kenseŋ ne ti aniŋ kuluu. I ye wo doroŋ ne soto jee. Ali a jiibee, muŋ ne mu illa ti? Illa mu miŋ ti, wo le mu shari'a. Muhammad baa, a ye a naati ɲaamiŋ, ate maŋ a ke wo ɲaama. Sula niŋ moolu ka ali kili ko ali naa, kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a ke ɲaamiŋ, ali ye a ke wo ɲaama, muŋ ne mu problemoo ti jee? Sheikh maŋ a fo ko ali naa n faamaa ye a ke ɲaamiŋ. Anduŋ a faamaa mu majilisiyo le ti. A faamaa mu alifaa le ti, m bee ŋa wo loŋ hani m maŋ a je. Bari a ko kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar aniŋ a la taaɲoolu, i tarata nuŋ ka a baara teŋ, i ko a ka alifaalu le neŋ. Nendiroo le jaŋ. Billahi alaykum, nendiroo le. Fo n si soŋ ko kiilaa alayhi salatu wassalam, ate le mu peeserilaŋ baa ti, niŋ n lafita ka n na baaroolu peese, a kuliyaata fo a maŋ kuliyaa, a sahayaata fo a maŋ sahayaa. Malik ibn Anas, i ye a tandi ko waatoo banta. Malik ibn Anas, walla gayruhu, a ye moo doo je kiilaa alayhi salatu wassalam na jaameŋo to. Subaa sali koolaa a be naafili la doroŋ. A be naafili la, Ibn Sirin. أو مالك بن أنس، شيخ؟ هذا الأثر. ابن سيرين. طيب، a keta miŋ ti. A ko a ye ko, ite foɲo la ɲiŋ na baŋ? A ye muŋ ne jaabi? Kewo ko, wo loŋ na a ye ko, أترى أن الله يعذبني بالصلاة؟ Fo i ye a je ko Ala be n yankaŋ kati la, n be saloo kono baŋ, walla n maŋ tara feŋ na, niŋ a maŋ ke saloo ti? I ye a loŋ fatandiroo naata, kiilaa alayhi salatu wassalam ko, لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس. Naafili te jee subaa sali koolaa fo janniŋ tiloo be bo la. Fatandiroo naata. Soto i maŋ ɲaŋ na naafili. Ɲiŋ lonnaa ye wo karaŋo le loŋ, a ye wo hadiisoo le loŋ, a ko a ye ko i maŋ ɲaŋ na naafili la. Ate ka a fo, hee, ali la kuwo siyaata de, ko bii moolu ka a fo ɲaameŋ. Alkuraan karaŋo fanaŋ mu bidaa le. I ka kiilaa alayhi salatu wassalam na luŋo fanaŋ juuroo fanaŋ mu bidaa le. I ka ɲiŋ ne fo. Kewo wo le fo imaam ye, a ko a ye ko, i ye a je ko Ala be n yankaŋ kati la, n maŋ tara feŋ na, niŋ a maŋ ke n be saloo la. Allahu akbar. Alkuraan karaŋo ka Ala too finko. I lamoyi lonnaa ye a jaabi miŋ na. A ko Ala azza wa jalla, a te i yankaŋ kati la ko i be saloo la, ولكن يعذبك بمخالفة رسوله صلى الله عليه وسلم. Niŋ a be yankaŋ kati la, niŋ a be busa la, a be busa la ko i ye a la annabiyo moo le waali. Ala ko, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Alamaa Ala ye n niŋ ali so mantaa beŋo la, i ye a tandi ko waatoo banta, nte m be muru la doroŋ ka alifaalu aniŋ n na karamomaalu minnu benta jaŋ, i la time bee bula, ka musilimoolu karandi, Alamaa Ala ye joojoo ɲiŋ maa la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Sunteyo la.